Welkom to Klauss Numma 2. Un vondoag well wie räden von de Ehe. Dan saj jie veleicht: "Waut? Ekj docht, daut haundelt sikj om Kjinja opptrakjen." No, jo, ekj weet daut. De Ehe es gaunz voll een Poat von de Kjinja opptrakjen. Ekj meen, de Ehe es de Grunt. Jieda Hus mott een gooda Grunt haben. Aus et een kjlienet Hus es, ooda een grootet Hus. Ooda von waut emma daut jebut es, oba jieda Hus mott een gooda Grunt haben. Jieda Famielje mott opp eene goode Ehe stonen, wan dee saul kjennen jesunt wieda rannen. Adam un Eva, aus Gott dee ieescht jemoakt haud, dan säd hee: "Daut es sea fein." Aus hee Adam haud, dan säd hee: "Daut es nich goot." Un wan Eva wia auleen jewast, dan wudd hee uk jesajcht: "Daut es nich goot." Aus hee ieescht de beid foadich haud, dan säd hee: "Daut es sea goot." Un soo daut wia foadich. De Famielje wia foadich. Es daut nich interessaunt, daut de Famielje foadich es, ea doa irjent Kjinja sent? See, soo aus Gott daut sitt, dan wan een Jung un eene Mejal sikj befriet haben, dan es de Famielje foadich. De Kjinja moaken de Famielje nich foadja, dee moaken dee jrata. En Gott siene Uagen. De Kjinja sent sea, sea welkom en de Famielje, oba dee sent nich de Medpunkt. De Ehe mott daut bowaschte bliewen. De Ehejemeenschoft es wichtja aus de Elren- un Kjinjajemeenschoft. Un daut es nich, daut de Kjinja doaunja lieden brucken. Daut meent nich, daut wan mien Kjint nu hungat, daut dee doa mott schrieen, wiels nu well ekj ieescht met mien Maun toop sennen. Kjeenmol. De Kjinja haben dän Nutzen doavon, von wan de Elren daut weeten, daut de Ehejemeenschoft, daut es de wichtichste Jemeenschoft. Aul daut äwaje opp de Welt, jiede Jemeenschoft, waut opp de Welt es, dee mott sikj bäajen fa de Ehejemeenschoft. Daut es daut Wichtichste. De Kjinja sent nich de Medpunkt em Hus. De Ehe es daut Wichtichste. Jo, wan wie von räden von de Kjinja nich de Medpunkt sent, dan saj jie veleicht, okay, woo dan? Daut Kjint woat doaunja lieden motten, nich? Wan wie de Ehe wichtja moaken aus de Kjinja, nich? Un no, daut schauft krakjt aundasch. Wan de Ehe stoakj es, dan haben de Kjinja daut scheena. Krakjt soo aus een Hus, wan de Grunt stoakj es, daut Fundament nanen wie daut. Wan daut stoakj es, dan steit daut Hus de gaunze Jeloten bowen un blift foadich. Wan daut Fundament schwak es, dan veritt daut Hus. Krakjt soo es daut en de Famielje. Wan de Ehe stoakj es, dan es de Famielje uk jesunt. Dee steit de gaunze Jeloten un stoakj bowen. Un soo, wan wie dan von räden, von daut aule aundre Jemeenschoft mott sikj bäajen fa de Ehejemeenschoft. Ekj denkj, wie Dietsche sea väl Ehetrubbel moaken, es daut wan Kjinja sikj befrieen, dan wellen de Mama un Dad noch fausthoolen aun de Kjinja. Un de Kjinja feelen noch emma soo, see sellen Mama un Dad jehuarsom sennen, wiels see haben daut emma soo jelieet. Un daut aundre Dinkj es, mien Dad es je väl weisa aus mien junga Maun nu, nich? Soo dan wudd ekj dolla no mien Dad horchen aus mien Maun, right? Un daut moakt Ehetrubbel. Daut brinjt bloos Ehetrubbel tweschen de junge Lied. Soo daut mott wie onse Kjinja lieren un dee loosloten, om to sajen, okay, nu wan jie junt befrieen, dan sent jie to junt om sikj wichtja. Daut es wichtja, waut dien Partner to die sajcht, aus waut wie to junt sajen. Un vondoag well wie daut to junt sajen, daut jie junt reed moaken, wan june Kjinja junt befrieen, daut jie dee loosloten. Wan june Elren daut aun junt nich jedonen haben, daut es wäajen see wisten daut nich. Daut es een groota Trubbel, daut väle Elren, meist de mieeschte, wudd ekj veleicht sajen, dee loten äare Kjinja nich loos. Wan dee sikj befrieen, dee loten dee nich loos. Doa woat dan jesajcht, dee gonen von Tus, nich? Like, wan dee sikj befrieen, dee es von Tus jegonen. Well, väle gonen goanich von Tus. De Mame helt noch gaunz faust. Dee well noch krakjt väasajen, woo dee saul aules. Un dan es dee nich von Tus jegonen. Dan es dee noch unja Mame äa Schutz, haft sikj befriet, oba soo, daut es een Dinkj, waut sea wichtich es, daut wie aus Elren daut lieren, daut wan onse Kjinja ons befrieen, daut wie dee loosloten. Dee em Nast schubsen, woo wie veleicht noch sajen, like, nu best du nich mea, nu jeist du no dien Partner, nu sie jie befriet, nu woa jie junt eenich, waut jie doonen. Un daut näakjste Dinkj, waut doa dropp aunkjemt, es de Kjinja. Wan een Poa sikj befriet haft un dee ieeschte Kjint haft, waut sea leicht doaropp aunkjemt, es daut nu jeit Mom äa attention gaunz no daut Kjint. De Mom haft aule Tiet un aule Krauft bloos aun daut Kjint un de Maun kjricht nich mea. Un soo, woo blift de Ehe? De Ehe mott lieden doaunja. Un doamet meen wie nu nich to sajen, daut daut Kjint nu lieden mott doaunja. For sure nich. De Elren toop wellen daut Kjint opptrakjen. Oba wan wie daut kloa hoolen aus Elren, daut onse Jemeenschoft wichtja es aus daut met daut Kjint, dan kjenn wie de Tweschentieden doa utnutzen. Daut wie doa noch doa sent fa onse Omsicht, daut wie dee Tiet utnutzen. Wan wie eene jesunde Ehe haben, eene stoakje Ehe, dan brucken onse Kjinja doa nich unja lieden. Dan sent wie ons eenich, wan wie een Kjint haben, wie wellen daut Kjint fein lieren un fein behaundlen. Oba wie loten nich onse Ehe henjen. Waut doa leicht passieet, besonda bie een junget Kjint, daut de Mame bakt aun daut Baby aun, daut es äwa aules un dee vejat von äa Maun. Daut es een Trubbel, wan daut passieet. Soo, doa es, aus een junget Kjint, aus een Baby, daut es sea wichtich, daut de Mame doaraun denkjt, daut see nich äa Maun vejat, wäajen see daut Baby haft. See es Mame jeworden, see haft een Baby, daut es aula goot, daut es aula fein, oba vejät nich von dän Maun, de Ehe jesunt hoolen. Un de Kjoakjjemeenschoft es nich soo wichtich aus de Ehejemeenschoft. Un dan saj wie nich de Jemeenschoft met Gott, wie sajen de Jemeenschoft met de Kjoakj. Daut es een Unjascheet. Wan de Maun ooda de Fru nu well haben, daut de aundra saul sindjen, dan saj wie no Gott es ieescht. Oba wan et bie de Kjoakj kjemt, daut es nich wichtja, no de Kjoakj to foaren, aus met dien Partner. Daut es nich wichtja, waut de Kjoakj to die sajcht, aus waut dien Partner to die sajcht. Soo, even de Kjoakjjemeenschoft mott sikj bieejen fa de Ehejemeenschoft. Un opp dise Städ kjemt daut besonda doaropp aun fa Prädjasch. Dee haben soo väl Tiet fa de Kjoakj, dee vejäten von äare Famielje. Un daut es oajch. Daut es nich soo aus Gott daut jeplont haft, daut de Prädja saul mea Tiet haben fa de Kjoakj aus fa siene Famielje. Oba daut kjenn wie aula brucken, soo aus see sajcht. Waut emma de Kjoakj deit ooda es, daut es nich wichtja. Doamet saj wie nich, daut wie nu wellen aunfangen tus to bliewen. Wie kjennen doawäajen gaunz voll no de Kjoakj foaren. Voll methalpen, voll met enn sennen. Oba de Ehe mott jesunt jehoolen woaren. Un dan kjenn wie von Frind räden. Maunchmol komen de Frind mank, daut ekj mie mott soo feelen, siene Frind sent am wichtja aus waut ekj am sie. Un daut es nich rajcht. Uk nich aundren Wajch rom. Wie wellen ons om sikj unjastetten met, ekj well am unjastetten met siene Frind un hee well mie unjastetten met miene Frind. Un daut meent veleicht, daut ekj noch mol woa auleen vondoag wajchfoaren met miene Frind, onen am loten am bie de Kjinja. Daut kaun leicht sennen meenen, oba ekj well niemols am daut loten feelen, ooda ekj well daut niemols en mien Hoat soo haben, daut de Frind wichtja sent aus hee. De Ehe mott daut Wichtichste jehoolen woaren. Un dit hab wie opp wessene Klaussen mol jelieet. Daut kjemt doaropp aun, wie sajen, to eene Tiet mol, ekj schauft ut, de Dach äwa wia ekj von tus. Un dan noch mol om soo owes no de Oabeit, dan wull ekj foaren golfen veleicht. Väle weeten veleicht nich mol, waut daut es, oba daut es een kjlienet Baulkje hinjaraun rannen. Wie fuat doa en, dan daut hinjaraun gonen, daut sitten, dan wada fresch. Un Mana jeit daut scheen. Frues weeten nich too waut, oba Mana jeit daut scheen. Un soo, ekj kjrieech soo, mie jinkj daut scheen noch mol met aundre Mana toop foaren golfen. Un waut doa doaropp aunkjemt, daut de Fru dan sajcht: "Hey, du best aul een Dach äwa wajch jewast, nu west du mie soo owes noch wada auleen met de Kjinja loten." Un daut es een Dinkj, waut wie Mana, wie sellen daut vestonen kjennen, daut de Fru sikj veleicht no ons jebangt haft, ooda waut emma dan, ooda fält daut aun ons. Oba de aundre Sied es doa, daut wie, wan wie eene jesunde Ehe haben, dan kjenn wie ons om sikj uk vestonen. Dan kaun see daut vestonen, daut mie aus Maun daut fält, om met aundre Mana toop foaren golfen, dän Baul hinjaraun gonen un dän sitten. Un aundre Wajch krakjt soo. Waut de Frues aunfält, daut es window shopping. Woo woat daut opp Dietsch jesajcht? Fensta enkjeepen. Daut es bloos em Stua gonen un bät Dinja beseenen. Bät kjikjen un dise Sort Zeich un bloos Dinja beseenen. Bloos een poa Frues toop bowen mol foaren un kjeepen sikj veleicht noch een bät waut, oba daut jratste Point en daut es, dee wellen toop mol wua han foaren em Stua un seenen de Dinja mol derch, waut doa aules es. Daut wie aus Mana daut vestonen, daut daut meent waut väl fa de Frues, wan see daut kjennen doonen. Un dan mott wie veleicht aus Mana een Owent de Kjinja tus hoolen, onen daut de Mame doa es. Waut emma doa dan fält to doonen. Aus wie dise Dinja lieren, daut wie derch Klaussen sent aus dit met biegonen, wua ons daut jesajcht woat, daut dise Dinja wichtich wieren, un dan dakjt ons daut opp, dan kjenn wie daut seenen. Von doa wieda kjenn wie met Fräd. Ekj kaun met Fräd foaren golfen. Waut doa mott ekj met een vepläadet Jewessen foaren golfen, wiels ekj wist daut, daut see wull han, ekj sull tus bliewen. Oba ekj well oba golfen foaren. Jo, ekj woa doawäajen. Von doa wieda kunn ekj met Freiden. Wan see säajend mie, see säd soogoa: "Hab een gooden Owent." Un wan see wull somewhere han foaren, dan krakjt soo, ekj kunn äa säajnen un lot et scheen gonen. Ekj well mie hia weeten met dise Kjinja, daut woat aules schaufen, lot bloos scheen gonen. Vejät von dit, switch dien Phone ut un vejät von woo daut tus deit. Lot et scheen gonen met diene Frind. Un daut unjastetten, daut ekj am kaun met siene Frind unjastetten, daut schauft väl bäta, wan ekj weet, sien Hoat es bie mie. De Frind sent am nich wichtja aus ekj. Ekj feel daut un doamet kaun ekj am väl bäta unjastetten, daut hee kaun met siene Frind toop Dinja doonen, un om am krakjt soo. Un wan junt daut dise Städ een bät Help fält, daut es een Buak jeschräwen von John Eldredge, Wild at Heart heet daut. Daut es extra fa Mana jeschräwen. Daut haft mie frie jemoakt to läwen soo aus een Maun. Wild at Heart. Ekj jleew, daut es opp Spaunisch uk, ekj weet nich, waut daut heet, oba opp Enjlisch weet ekj, es et. Daut näakjste Biespel, waut wie wiesen wellen, daut es de Kopp un daut Hoat. Un jie haben veleicht aul väl mol jehieet, daut de Maun woat de Kopp jenant un de Fru woat daut Hoat jenant. Ekj jleich daut Biespel, daut es nich, daut ekj weet, daut et nich groots krakjt biblisch es, oba ekj jleich daut Biespel, wiels de Bibel lieet, daut de Maun saul de Leida sennen. Well, daut es de Kopp, dee leit de Kjarpa aun. Un de Frues haft Gott dän Wajch jemoakt, daut dee fein kjennen em Hus daut Jefeel nenbrinjen. Daut goode Jefeel, daut Hus toom Tus moaken. Un soo doawäajen nanen wie de Fru daut Hoat. Soo, wan de Maun de Kopp es un de Fru daut Hoat es, weet jie, waut daut deit, wan wie aun Diet gonen, daut wie wellen veleicht aufnämen un opphieren met äten? Waut deit daut aun ons Kjarpa? Aul de äwaje, mott sennen, de Nieren, de Gaul, aul daut äwaje, daut jeft sikj han un sajcht: "Okay, dan woa wie nu kjeen Äten nämen, toom daut daut Hoat un de Kopp woat jenuach kjrieen." Wiels dee beid motten schaufen, toom wan de Kjarpa saul schaufen. Soo, aul daut äwaje woat ea opphieren met schaufen, ea de Kopp un daut Hoat woat oppjäwen. Well, en de Famielje krakjt soo. De Kopp un daut Hoat, daut mott toop schaufen, toom wan de Famielje saul fein jesunt kjennen sennen. Un daut de Fru daut Hoat es, daut es gaunz bekaunt, daut de Fru leichta met äare Kjinja eene noe Jemeenschoft haft aus de Maun. De Fru haft daut Hoat, dee kaun leicht vetalen met äare Kjinja. Wua de Maun es dolla dee, soo es dit hab wie daut, soo es dit doo wie daut. Daut es dolla dee, waut daut trajchtstalt, woo wie daut doonen, nich? Un de Fru kaun soo daut nich doonen. Dee kaun sikj daut nich äwajäwen. Like, woo woa ekj nu mol, like, dit kaun ekj nich doonen, nich? Daut es Gott ons jemoakt haft. Well wie ons nich vedaumen, daut ea dän aundren vedaumen, daut dee soo daut es. Well wie toop ons om sikj. De Kjarpa brukt Kopp uk Hoat, toom daut dee läwen blift. Un soo brukt de Ehe un de Famielje uk Kopp un Hoat, toom daut daut jesunt toop blift. Soo, un jedocht aun eene goode Ehe haben, waut sent some Dinja, waut wie doonen kjennen, toom onse Ehe goot hoolen, even wan wie met onse Kjinja toop sent, wan wie de Famielje doa haben? Well, daut ieeschte Dinkj es sea väl vetalen. Un daut woa jie veleicht uk aul jemoakjt haben, soone Lied, waut sea väl toop vetalen, irjentwan ea bloos daut vetalt un vetalt, dee komen bat doa, daut see sikj om sikj feelen kjennen. Du brukst bloos, like, wan du mank Menschen best un du kjikjst met eemol no dien Partner, du sitst dan, oh, nu es Tiet no Hus to foaren. Woo weetst du daut? Bloos wan jie haben soo väl vetalt, du kaust feelen, woo dien Partner feelt, nich? Soo vetalen sell wie emma eent, daut onse Ehe toop blift. Daut wie eent bliewen, soo es daut. Un rutfoaren es een wichtjet Dinkj. Bie väle Lied es et soo, von dän Kjastdach aun, wua see sikj befriet haben, von doa wieda ät wie tus Unkas. Miene Fru es de Kjäakjsche, dee moakt Unkas, un dan daut soo wie, kjemt väl billja. Un wua wie wudden nom Restaurant foaren, wie haben tus Äten. Un toom eene stoakje Ehe haben, es dit oba wichtich. Babysitters aunnämen, Kjinjawajchta. Waut nanen jie dee? Kjinjawajchta, jo. Aunnämen, toom Owent, daut dee june Kjinja tus hoolen, ooda veleicht no junt komen, daut wan pausenda es, wäajen daut de Schlop brinjen un soo wieda. Un dan aus Koppel rutfoaren to Unkas un bloos een Owent haben. Un wie haben derch de Joaren jeprooft, daut eemol de Wäakj to doonen. Un wie haben for sure eemol dit Joa sent wie daut nojekomen. No, aus onse Kjinja kjlien wieren, dan neemen wie ons een Babysitter aun un wie betolden ar doaropp, daut wie wullen kjennen een Owent auleen haben. Ons wia daut wichtich, wiels doa mott een Scheengonen sennen tweschen ons. Ekj meen, daut kjemt soo leicht doaropp aun, daut wie nu bloos Elren sent to de Kjinja un vejäten von daut wie noch Frind sent. Un soo, wan wie dän Wajch kunnen onse Kjinja tus loten, bie wäm, wäa doa no dee sach, dan kunn wie apoat een Owent haben, wua wie kunnen auleen toop sennen. Daut haft ons sea väl jeholpen. Wie sent väl een Owent de Wäakj rutjefoaren to Onkas un dan doa een Stoot sitten un romdriewen. Un dan oba fein auntrakjen, Sindach auntrakjen, boden, Sindach auntrakjen un rutfoaren. Daut nich bloos, na, daut es aul goot. No. Fa ons aun sikj, fa mie, fa äa, ons aun sikj fein auntrakjen, daut but dit opp, daut wie ons dolla toop feelen, daut wie mea von ons aun sikj hoolen, kaun ekj veleicht sajen, ooda soo. Un wan de Kjinja een bät ella woaren, dan es daut een bät leichta jedonen, even wan wie dan nich rutfoaren, wan wie dan, wie sajen, bloos mol toop von bicycle ride foaren. Bloos mol toop een kjlien bät waut doonen, lot de Kjinja tus, toom daut wie kjennen scheen gonen haben met ons aun sikj toop. Oba ekj hab ea mol von Mames jehieet, dee sajen, na, daut halpt nich rutfoaren, wan miene Jedanken sent doch bloos bie de Kjinja. Dan mott de Ehe lieden. Waut halpt ons Mames daut, wan wie doa sitten un sorjen äwa onse Kjinja? Woat onse Kjinja daut dan scheena gonen? Nuscht, daut halpt rajcht nuscht. Daut deit bloos noch onse Ehe moaken lieden. Soo, wie motten kjennen loosloten. De Kjinja opp soone Städ loten, wua wie Vetruen haben, fa secha. Jo. Nich opp eene Städ loten, wua doa kjeen Vetruen es. Daut onbedinjt nich. Oba eene Städ hanbrinjen, wua wie Vetruen haben, un dan woa wie ons daut loten scheen gonen. Jo. Un daut näakjste Dinkj es toop bäden. Toop bäden, daut es eene Jemeenschoft, waut doa deepa jeit aus bloos normalet Läwen. Daut es eene Jemeenschoft gaunz bat em Hoat, gaunz bat em Jeist. Un see haben een Studium jedonen, wua see elre Menschen fruagen, mol sajen, Lied, waut doa veleicht 50 Joa mea befriet wieren. Wia daut 50 Joa? Aulmol, see wieren soo un soo lang befriet, un dan deeden see dee Lied froagen, waut haft junt toopjehoolen? Waut hab jie jedonen? Hab jie dit jedonen, hab jie daut jedonen, hab jie daut, jant jedonen? Un dee wieren aula soo sea veschieden, daut wia meist nich waut uttofinjen. Daut wia een Dinkj, waut dee aula äwareen hauden. Un daut wia, dee deeden aula eenrajchtich bäden, opp soon Wajch, daut de Maun uk de Fru beid äwa lud bäden deeden. Daut hauden see äwareen. Un wie haben daut äwen jedonen enne Famielje. Wie fungen daut aun, daut wie deeden aule Dach to Freestikj zemorjes, jieda eena enne Famielje deed opp ludes bäden. Wua wie ne Rund, ooda nich ne Rund, whatever. Jieda eena opp ludes bäden. Dit es nich een Dinkj, waut soo mott, ooda soo ooda soo. Oba dit es, waut wie deeden, bloos toom ons aula toop, dan kjenn wie ons aun sikj hieren, fa waut wie bäden. Un de Kjinja woaren jewant, daut see opp ludes bäden un soone Dinja aus daut. Un wan de Famielje toop bät, daut deit de Famielje sea toop brinjen. Un wan de Ehe toop bät, daut deit de Ehe sea toop brinjen. Ekj hab daut maunchmol jefeelt, un jie woaren daut uk haben, wan june Partnasch äwa lud bäden, dan woa jie daut feelen, daut wan dee jun Nomen sajcht em Jebäd to Gott, woo feelt sikj daut? Feelt sikj daut nich bloos sea, sea besonda? Daut feelt sikj soo, ekj kaun sien Hoat väl bäta vestonen, wan ekj horch, woo hee to Gott rät. Un soo, daut brinjt ons bloos sea toop. Un Spos haben es uk een goodet Dinkj, waut ons toop brinjen deit. Jo, scheen toop lachen. Jo. Om sikj met Wota bestretzen. Aus Famielje, aus Frind hab wie väl Spos, oba aus Famielje, daut wie aus Famielje kjennen sposen. Spos vedroagen un Spos jäwen. Eene Famielje brinjt de Famielje toop un eene Ehe brinjt de Ehe toop. Doa sent dree Dinja, waut een Kjint mott weeten, wan dee saul kjennen jesunt oppwaussen. Wan dän siene Seel saul kjennen jesunt oppwaussen. Daut ieeschte Dinkj es, dee mott daut weeten, daut Mom un Dad am goot sent. Dee mott daut weeten, daut doa Leew kjemt von Mom un Dad. Lot diene Kjinja daut weeten. Un nich bloos dee daut sajen. Saj dee daut uk, daut jo. Saj dee daut, daut du dee goot best. Oba nich bloos daut. Lot dee niemols, jemols twiewlen, aus du dee goot best. Un wan dee oppwaussen un mank äare Frind sent un Menschen an sikj domm haben äwa an, ooda waut emma doa aula passieet, lot dee daut emma kloa haben, bie Mom un Dad sie ekj aunjenomen. Een doont waut. Un wan ekj noch groote Fäla moak, wua aundre Menschen äwa spotten un wua ekj mie selfst sea, sea domm met feel, Mom un Dad woaren mie halpen. Un daut aundre Dinkj, daut de Kjinja daut weeten, daut de Elren de Macht haben äwa an. Daut es uk wada soon Dinkj, daut lia wie dee von gaunz kjlien aun, daut Mom un Dad haben to sajen, dee haben de Macht. Daut kjemt doaropp aun, daut wan een kjlienet Kjint oppwausst, dan enne Städ daut wie sajen, Kjinja, jehorcht june Elren, dan saj wie, Elren, jehorcht june Kjinja. Wie sajen daut nich soo staut, oba daut kjemt doaropp aun. Wie jleewen, wie sellen onse Kjinja horchen, wie sellen soo, Wie sellen fein sennen to dee, nich? Leeftolich. Wie wellen soo sennen, daut see sikj jeleeft feelen. Woo kjenn wie an Leew bewiesen, wan wie an nich loten daut, waut see wellen? Like, daut es je doch waut Feinet, waut dee wellen un soo wieda, nich? Un wan daut Kjint daut beläft, daut woa jie boolt seenen, daut dee feelt sikj nich mea beschitzt, dee feelt sikj nich mea secha unja Mom un Dad. Oba wan dee daut enwoat, daut ekj mott Mom un Dad horchen, un wan ekj nich doo, dan kjrie ekj Strof, dan feelt dän siene Seel sikj beschitzt. Un dan kaun de Seel jesunt oppwaussen. Daut schauft krakjt aundasch aus wie wudden jleewen. Wie wudden jleewen, no, wie wellen leeftolich, leeftolich sennen, right? Oba Leew es uk daut de biblische Wajch utläwen. Kjinja jehorcht june Elren, nich Elren jehorcht june Kjinja. Dee feelt sikj mea wieet, dee feelt sikj dolla jeleeft, wan hee daut weet, daut Mama un Papa han de Macht äwa am, hee es unja dee äare Schutz. Un dan daut dredde Dinkj, waut een Kjint mott weeten, daut es, daut Mom un Dad sikj om sikj goot sent. Wan dee daut nich sitt, dan kaun de Seel nich jesunt oppwaussen. Un daut kjemt sea doaropp aun, even bie gaunz kjliene Kjinja aul, waut daut nich mol vestonen kjennen, dee feelen daut, aus Mom un Dad sikj om sikj goot sent ooda nich. Dee feelen daut, un maunchmol mott wie even extra waut doonen, toom daut dee woaren daut feelen, daut Mom un Dad sent sikj goot, toom daut dee kjennen secha sennen. Daut es nich to jleewen, woo een Kjint, een kjlienet Kjint kaun Dinja doonen, some Dinja aunreeden, bloos toom utfinjen, waut Mom un Dad woaren doonen. Un soo opp dise Städ es daut sea, sea wichtich, daut een Koppel daut kloa haft, daut see woaren sikj nich strieden fa äare Kjinja. Wan jie waut han, wua jie junt nich eenich met sent, dan siet stell, wan jie ver de Kjinja sent. Dan lota, wan jie ieescht auleen sent, dan rät doavon. Von june Veschiedenheiten. Oba nich ver de Kjinja. Doa strieden un aunfangen to fighten, wudd ekj veleicht sajen. Daut es daut gaunz eenjemste Dinkj, waut jie kjennen doonen fa de Kjinja. Un von gaunz von kjlien aun. Kjliene Kjinja, daut sea väl ut, woo de Elren sent. Doa wieren een poa Lied, dee deeden uk no soone Klauss no, wua see eemol de Wäakj han kjeemen. Un dee worden doa jelieet, daut june Kjinja motten daut weeten, daut jie junt om sikj goot sent. Un aus daut ieescht bat doa kjeem, daut see de Froagen un Auntwuaten hauden, dan fruach dis Maun: "Waut kaun ekj met miene Dochta doonen? Dee schlapt nich. Dee schlapt de Nacht nich. Wie doonen aul aules, waut wie kjennen fa daut Kjint, daut daut saul mol fein schlopen kjennen." Un wan dee ieescht een Stootje jeschlopen haft, dan wakt dee opp, dan mott wie emma komen to rin. Leew bewiesen deeden see soo väl aus see kunnen un dee fein behaundlen un daut wia aula fein. Bloos dee kunn nich schlopen de Nacht. Un dan säd de Liera to an: "Okay, dan woa ekj junt mol sajen, dan woa ekj junt mol een Rot jäwen, waut jie kjennen aun dise Wäakj doonen. Doot mol jieda Dach 15 Minuten opp een Sofa sitten un vetalen, bloos met junt om sikj. Lot daut Kjint en deselwje Stow spälen, oba lot daut kjeenmol mank räden. Wan daut Kjint well, dan sajcht: 'Wacht een bät, nu es onse Tiet, nu kjenn wie vetalen.' Dan vetalt von irjentwaut, waut junt scheen jeit von vetalen. Like, waut ha jie jistren jedonen, ooda waut ha jie vondoag jedonen, ooda woo wia et, ea wie ons befrieden? Vetalt von irjentwaut, waut junt scheen jeit vetalen, daut et een mootje Vetal es. Fa 15 Minuten eent. Un dan nämt daut Kjint. Dan brinjt daut to Schlop. Ooda spält noch een Stekj met daut Kjint. Oba anyways, daut doa 15 Minuten bloos fa junt auleen sent. Un daut verut met de Kjinja beräden, daut es waut wie von nu wieda woaren doonen. Wie woaren jieda Owent 15 Minuten Tiet nämen, daut Mom un Dad woaren opp däm Sofa sitten. Un dan sett soo, daut daut to seenen es, daut jie junt goot sent, nich soo aus wie hia nu doonen. Un dan säd de Voda, aus de Liera dit säd, dan säd de Voda: "Wan daut woat schaufen, dan woa ekj mien Ham oppäten." Soo kloa aus hee daut haud, daut hee nich wudd sien Ham oppäten, soo kloa haud hee uk, daut dit es nich de Auntwuat to waut ons fält. Like, daut Kjint schlapt nich un wie sellen hia nu opp däm Sofa sitten un vetalen. Un dan fruach de Liera: "Woa jie daut äwa eene Wäakj vesieekjen?" Un hee säd: "Jo, daut woa wie doonen." Daut näakjste Mol, aus see toopkomen, de Wäakj wieda, dan kjemt daut wada bie de Froagen un Auntwuaten. Un de Liera kjikjt no am un fruach: "Soo, waut schauft daut?" Hee wia bloos gaunz stell un funk aun sien Ham opptokjniepen. De gaunze Klauss wist daut. Okay, soo daut haud jeschauft. Eene Wäakj. Eene Wäakj. Opp däm Sofa, 15 Minuten opp däm Sofa sitten un bloos schaftich toop spazieren. Un dan erkjläad de Liera daut, waut daut schauft. Wan dee Seel saul jesunt kjennen oppwaussen, nich brukt en Angst läwen, wan dee saul beschitzt kjennen oppwaussen, dan mott dee daut weeten, daut Mom un Dad sikj om sikj goot sent. Un see, waut doa leicht kaun passieet sennen, dee haben nich de Jeschicht vetalt, waut hia verhäa en dise Ehe passieed. Oba waut wie ieescht aul von räden, de Mame bakt leicht aun daut Baby aun un vejat von äa Maun. Daut es jenuach, daut een Kjint sikj onsecha feelt. Een gaunz kjlienet Kjint, wan et oppwausst, daut feelt sikj onsecha. Mame un Pape sent, dee haben nuscht toop to doonen. Like daut, wan Pape no Hus kjemt, dee kjemt de Däa nenn un daut es onjefäa aules. Un dan, de Onkas es reed, hast Onkas reed? Nä, wuaha hast du noch nich reed? Like, daut es daut Aunfank, nich? Un daut Kjint feelt sikj soo onsecha mank daut. Waut doa sull passieren, daut es, daut de Mame wudd enwoaren, wan see daut enwoat, daut hee no Hus kjemt, dan aul no de Däa gonen, am entjäajen gonen un am foten un welkom tus. Daut Kjint daut seenen kaun, daut nich plietsch doonen. Lot de Kjinja daut seenen, daut jie junt aunfoten, daut jie junt kussen, daut jie junt goot sent. Un dan nom Onkas-Desch un dan met Famielje toop Onkas äten un dan noch 15 Minuten gonen opp dän Sofa sitten. Un dee Tiet kloa moaken, nu ha jie nich Frieheit mank to räden. Wan see doonen, daut es nich aula ut dan. Kjliene Kjinja motten daut jelieet, oba dan nich vestonen. Lot ons noch de Tiet nich äwa, wacht bat de 15 Minuten om sent, dan ha wie wada Tiet fa junt. Doa wieren eene aundre Lied, dee wieren eefach aul no Doktasch jefoaren, oba äa Kjint, daut schleep nich. Un see wisten nich, waut see sullen doonen. Un see hauden aul jelieet, daut see musten daut Kjint Leew bewiesen. Soo, dis Voda, dee haft rein aules, waut hee kaun. Hee denkjt soo, okay, veleicht schlapt dee doa nich, wan dee sikj nich secha feelt. Soo, hee, soo, wan hee no Hus kjemt von de Oabeit, dan hee met daut Kjint toop un spält un spält un spält. Un dan Onkas äten, dan wada met daut Kjint spälen, bloos met daut Kjint toop sennen. Seenen, daut daut Kjint sikj noch mol waut secha feelt. Un daut Kjint schlapt nich. Un dan fruach de Liera, okay, soo waut doo jie dan, wan jie ieescht daut Kjint to Schlop jebrocht haben? Well, dan endlich es onse Tiet, dan kjenn wie noch mol een bät toop sennen, like de Ehe. Dan säd de Liera to an, okay, dan doo daut mol omtuschen. Säd hee to dän Maun, wan du no Hus kjemst von de Oabeit, dan go daut ieeschte diene Fru bejreessen. Sie daut ieeschte 15 Minuten met dee toop. Daut es daut ieeschte. Un dan, doano noch een bät met daut Kjint spälen. Daut wia aufjewascht. Daut Kjint kunn schlopen von doa aun. Soo, wan de Seel saul kjennen jesunt oppwaussen, daut meent dan, mott dee unja eene stoakje Ehe oppwaussen. Eene Leew Ehe. Soon Kjint, waut de Medpunkt es, wua wie sajen, wan wie nu daut Kjint aule Attention jäwen, aule Krauft un aule Leew doahan jäwen, enne Städ to ons omsich, daut wausst selfstsichtich opp. Met Medpunkt meen wie krakjt, wan de Maun no Hus kjemt, de Voda fa daut Kjint, dan daut ieeschte no daut Kjint gonen un met daut Kjint spälen. Ekj well dän Leew bewiesen met daut Spälen, opp de Flua lijen, whatever. Un haft noch nich mol siene Fru bejreesst, veleicht nich, ooda whatever. Jo. Dan es daut Kjint daut Medpunkt. Un dan, wan daut Kjint dän Wajch oppwausst, dan lieet een Kjint, daut dreit aula om mie. Aula sellen mie bedeenen. Un waut sajcht Jesus? Ekj sie jekomen toom deenen, nich toom bedeent sennen. Un soo, soon Kjint, waut daut sitt, daut Mama un Dad sent to sikj omsich wichtja, dee lieet to deenen, enne Städ bedeent to sennen. Un daut kaun sennen, daut daut Kjint woat roaren, wan Mama un Dad wajchfoaren. Daut, like, daut kaun even een gaunz kjlienet Kjint sennen, waut daut noch nich vestonen kaun. Oba dee kaun aul aunfangen, daut Jefeel to kjrieen, oh, okay, nu sie ekj de Tweede, like, Mama un Dad sent nu wajch, jo. Daut es waut Jesundet fa daut Kjint. Even wan dee daut noch nich vestonen kaun. Dan feelt hee sikj secha. Jo, dan feelt een Kjint sikj secha. Wua hee sikj uk secha feelt, wan daut Kjint aule Attention kjricht, dan daut moakt dän uk secha feelen. Soo, to dise Wäakj tus. Soo, fa Tiet. Daut es daut Homework, Tusoabeit. 15 Minuten opp dän Sofa sitten. Vetalen, mootich vetalen, soo daut june Kjinja daut seenen. Besonda, nä, sowieso es daut een Dinkj to doonen. Oba wan jie Trubbel haben met june Kjinja, dan bemoakjt daut. Pausst mol opp, seenen waut daut woat doonen. Fa eene Wäakj, aule Owent fa 15 Minuten. Daut see daut weeten, see haben nich Frieheit, hia mank to komen. Nu es Mom un Dad äare Tiet, 15 Minuten.